So, good afternoon guys. Mao na ni feeling no kay pagbuntis ka. As in kapay kay ang lawas, permi kang giduka and mao na akong binabati karon guys. But fighting lang gihapon ta kay gipangayo man ni nato sa Ginoo and gihatag niya, so atong antuson tanan nga pagsulay sa pagbuntis nato guys, kay it's a blessing from God man, and we really ask for this baby guys. So thank you Lord bisan pagkuan. I'm just so thankful kay kuan kanang gina-bless gihapon mi nimo. Gina-bless gihapon mi ni Lord. Isag kuan talag saon ra kay mi magdili kay mi gasimba guys. Ya pag magsimba pa jud daghan kay pangayoon. Pero still maayo gyapon kay ang Ginoo sa mua, kay gihatag gid niya sa mua ang ginapangayo sa iya. So mo lang to, ako lang gi-share kung sa'y feeling magbuntis.